Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köksüz orkideleri köklendirebilecek yeni ve çok etkili bir yöntemden bahsedeceğim. Köksüz orkidelerinizi sadece kumda hızlı bir şekilde köklendirebilirsiniz. Gördüğünüz bu orkideyi ben kumda köklendirdim. Bakın hem yeni yapraklar hem de yeni kökler çıkardı. Size daha yakından göstermek için yıkıyorum kökleri. Hiç kökü kalmayan orkideleri birçok yöntemle köklendirebilirsiniz. Kanalımda bununla ilgili birçok video var. Bugün sizlere özellikle sadece kumda orkidelerin nasıl köklendiğini, yeni kök ve yeni yaprak çıkardığını göstermek istedim. Videoma başlamadan önce hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Elinizde eğer bu şekilde hiç kökü kalmayan, kökleri tamamen çürüyen ve kuruyan orkideleriniz varsa bu tarz orkideleri hızlı bir şekilde köklendirebiliriz. Bunun için orkidenin köklerini kontrol etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz üzere içinde sünger var. Orkidelerin çürümesinin en büyük sebebi içindeki sünger, yani yanlış sulamadan dolayı fazla su toplamasıyla bu hale geliyor. Özellikle sizlere bakın yakından göstermek istiyorum. Bu kökü kestiğim zaman bakın içinde yeşil var. Yani bu canlı olduğunu gösteriyor. O yüzden bu iki kökü kesmeyeceğim ve orkidenin köklenmesi için bırakacağım. Hemen ihtiyacımız olan bir plastik orkide saksısı. Şeffaf, altı delikli olması gerekiyor. Onun için en altına drenaj oluşturması için ve kumun süzülmemesi için çakıl kullanıyorum. Üzerine kum koyuyorum. Bu kum inşaatlarda kullanılan kum. Ve elimdeki orkidemi saksının tam ortasına yerleştiriyorum. Bu işlemi yapmadan önce mutlaka kumu iyice ıslatın. Böylelikle orkideyi daha rahat saksıya yerleştirebilirsiniz. Evet, köksüz orkideyi saksıya ektim. Bakın bu şekilde kumun gövde kısmına kadar gelmesi gerekiyor. Bunu sulayıp bol ışık alan bir pencere kenarına koyabilirsiniz. Eğer kumunuz ıslaksa sulamanıza gerek yok. Fakat bakın bu şekilde sulayabilirsiniz. Bu orkidemin aylar içerisindeki gelişimini tekrardan paylaşacağım. Orkidemin 90 gün içerisindeki gelişimlerini sizlerle tek tek paylaştım. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olarak bana destek verebilirsiniz. Yaprakları yumuşayan
ve kökleri çürüyen, ölmek üzere olan orkide yeniden canlandı ve bu süreçte orkide eski ve hasta yapraklarını bırakarak yeni 2 tane yaprak çıkardı ve yeni bir çiçek dalı çıkardı. Gördüğünüz üzere kumda da orkideler yeniden canlanıp gelişimini devam ettirebilir ve çiçek dalı çıkarabilir. Yani orkideler her koşulda mutlaka çiçek dalı çıkarıyor. Sizlere köklerini göstermek istiyorum. Kökleri ve yaprakları canlanan orkideyi kumdan çıkaracağım. Öncesinde videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi orkidemi artık su kültürü uygulayacağım. Bu aşamadan sonra sizler isterseniz çam kabuğu ya da Hindistan cevizi kabuğuna ekebilirsiniz. Ben su kültürüyle devam etmek istiyorum. Bu yüzden su kültürüne koyarak köklerin aynı şekilde daha hızlı çıkmasına yardımcı olacağız. Orkideler sadece suda da bu şekilde gelişimini sürdürebilirler. Dikkat etmeniz gereken sadece kök uçları suya değmeli. Yani kökler tamamen gövdeye kadar suyun içerisinde kalmıyor. Bakın su seviyesi gördüğünüz üzere bu kadar. Ve orkidenin gelişimini burada sağlamasını bekleyeceğim. Orkidemi su kültürüne koydum. Ve sizlerle birinci bölümü paylaştım. Tamamen köksüz bir orkideyi nasıl kurtardığımı gösterdim. Şimdi ikinci kısma geçeceğim. İkinci kısmı da sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Orkideler birçok toprakta büyüyebilirler. Özellikle ölmek üzere olan ve hiç kökü kalmayan orkidelerde de bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Elimde gördüğünüz üzere sadece 3 yaprağı olan ve çok az kökü olan bir orkidem var. Bu orkideye ben su kültürü uygulamıştım ve gördüğünüz üzere yeni kökler çıkardı. Fakat gövde kısmı giderek çürüyüp küflenmeye başladı. Bu yüzden bu orkidemi bugün yeni bir yöntem uygulayacağım. İlk başta dezenfekte etmemiz gerekiyor. Oksijenli su ile. Bir tatlı kaşığı kadar oksijen suyunu 100 milim suyun içerisine koyuyorum. Dezenfekte etmeden önce orkidenin çürüyen kökleri varsa mutlaka bu kökleri de temizlemeniz gerekiyor.
Evet, orkide kurudu. Artık yeni yerine saksısını alabiliriz. Bugünkü işlem için ben kum kullanacağım. Bu kum normal marketlerde satılan kum. Yani inşaat kumu da olabilir ama deniz kumunu kullanmadım. Bu bir inşaat kumu. Bunu orkidelerinizi köklendirmek için, ölmek üzere olan orkidelerinizi yeniden canlandırmak için kullanabilirsiniz. Özellikle kökleri çürüyen orkidelerde daha çok işe yarayacaktır. Gördüğünüz üzere sadece üstten hafifçe bastırdım ve hemen üzerine yerleştirdim. Zaten kökü olmadığı için ekstradan içini kazmamamıza gerek yok. Bu yöntemde özellikle kumu çok aşırı kuru bırakmamanız gerekiyor. Benim kullandığım kum ıslaktı. Bu yüzden su vermiyorum. Sizler bu yöntemi yaparken mutlaka su verin eğer kum kuru ise. Ve bu orkidemi bol ışık alan bir pencere kenarına konumlandıracağım. Ve orkidemin sonuçlarını da sizlerle daha sonra tekrardan paylaşacağım. Orkidelerimin gelişimlerini sizlerle paylaştım ve birçok kumda büyüttüm. Orkidenin gelişimini de sizlerle paylaştım. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken en önemli şey bol ışık alması ve kum çok kurumadan su vermeniz. Kumun sürekli nemli kalması gerekiyor ve böylelikle sağlıklı orkideler elde edebilirsiniz. Orkideniz hem yeni kökler hem de yeni yaprak ve yeni çiçek dalı bu yöntemde çıkaracaktır. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.